Amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre. Amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre. Amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre. Amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre. Amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre. Amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre, amare sempre. Amarecemo, amarecemo. Grazie.